Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziyar sobok cúru óibo de unit 6 ottún. Unit 6, UNIT, unit 6, unit 6. Fruits, FRUITS, fruits. Gula ókkol. Lesson 1, LESSON, lesson 1, lesson 1. It's a, it's an, IT apostrophe S, it's a, it's a. Ibá uggúa, it's an, IT apostrophe S, it's AN, an, it's an. Ibá uggúa. Tóile it's a ar de it's an ibá hoçé estemal óibo hoódde óile, it's a hoódde ibá zibár muúntun vowel nái, nam yíanor muúntun it's a estemal óibo. It's an hoódde ibá zibár muúntu vowel asé, namor muúntu, ibár mazé estemal óibo. Tóile añára lamottu sai. Listen and say, LISTEN, listen, AND, and, SAY, say. Listen and say, fúno ar hoó. Apple, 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 seb gula. Banana, BANANA, banana. Lime, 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 hoóñsi. Mango, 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 am. Orange, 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 hoóñla. It's an apple, ibá uggúa seb gula. It's a banana, ibá uggúa kela. It's a lime, ibá uggúa hoóñsi. It's a mango, ibá uggúa am. It's an orange, ibá uggúa hoóñla. Ask and answer, ASK, ask, AND, and, ANSWER, answer. Ask and answer, fusár goró ar juab do. What's this? WHAT apostrophe S, what's, THIS, this. What's this? Yián ki? Tóile se ami blackboard or mazé dahái diyóre hoór, kelar uzu icára goijjé. Tóile fuainde juab dedde, it's a banana. IT apostrophe S, it's a, BANANA, banana. It's a banana, ibá uggúa kela. Tóile aró sairgúa asé. It's an apple, it's a mango, it's an orange, it's a lime, en hoiyóre juab diya foribó inore. Practice, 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 practice gorón. What's this? WHAT apostrophe S, what's, THIS, this. What's this? Yián ki? Tóile morotfuaye dóri táikke de bóli seb gula. It's an apple. IT apostrophe S, it's, AN, an, APPLE, apple. It's an apple. Ibá uggúa seb gula. Tóile endilla fottí zone ekzone ek dhoilla ek dhoilla gularé dóri táikke, tóile yíanoré juab dibó. Lesson 2. LESSON, lesson 2. Lesson 2. 2 lombor sobok. Letters of the week. LETTERS, letters. OF, of. THE, the. WEEK, week. Letters of the week. Sáftar letter ókkol. QR. Listen and say. LISTEN, listen. AND, and. SAY, say. Listen and say, fúno ar hoó. Tóile lamattún bor átor cu, cóñço átor cu diyé. Bor átor ar, cóñço átor ar re diyé. Tóile bor átor cu re dui bar mazé lekíbo, foila gul gulla lekíbo, baade darigánore haça diye fán gorí dibo. Cóñço átor cu re foila gul gulla gán lekí lessán lamai dibo eki baror mazé. Bor átor ar ore tin bar gorí lekíbo, foila dairore lekíbo, baade gul ziyán asé yíanore dibo, baade lessánore lekíbo tin bar gorí. Cóñço átor ar ore ekku barot lekí felaibo. Tóile lamattú sairgúa lofzó di, cu loiyóre duwa, ar loiyóre duwa, inore saiyum. Quail, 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 kuila faik. Rabbit, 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 hórgoc. Queen, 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 Bañcáni. Ruler, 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 fitken. Trace and write, TRACE, trace, AND, and, WRITE, write. Trace and write. Sóke sóke áñço ar lekó. Listen and circle, LISTEN, listen, AND, and, CIRCLE, circle. Listen and circle, fúno ar gul goríyore dak do. Rabbit, quail, queen, ruler. Tóile aññí sairbar, sairbar gorí foijjí, inore gul gulla gorí dak diba. Tick and say, TICK, tick, AND, and, SAY, say. Tick and say. Tik do ar hoó. Tóile kunor mazé tik diyum, baade cul óiye ki diyé? Quail, QUAIL, quail hoiyum. Baade eçé háttun aror kunor mazé dak diyum, tik diyum. Ar, RABBIT, rabbit. Ibáre hoiyum hórguc. Match and say, MATCH, match, AND, and, SAY, say. Match and say, milo ar hoó. Tóile eçé fitkem loiyóre, ruler loiyóre milaiyé. RULER, ruler mani fitkem. Etolla fitkem loiyóre, ruler loiyóre milaiyé. Tóile eçé háttun hórguc diyé. Hórgucor ki hoó? Rabbit. RABBIT, rabbit. Rabbit loiyóre, hórguc loiyóre match gorí diyé. Tóile lamattún kuila faik diyé, QUAIL, quail loiyóre, faik loiyóre match goijjum. Bañcánire diyé, eçé háttun QUEEN, queen loiyóre, bañcáni loiyóre match gorí diyum. Lesson 3, LESSON, lesson 3, lesson 3, 3 lombor sobok. What's this? WHAT apostrophe S, what's, THIS, this. What's this? Yián ki? It's a, IT apostrophe S, it's a, it's a, ibá uggúa. Tóile ibá uggúa ki hoó de yián sai. Listen and say, LISTEN, listen, AND, and, SAY, say. Listen and say. Fúno ar hoó. Coconut, COCONUT, coconut. Naijjol. Guava, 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 goyom. Papaya, PAPAYA, papaya. Hoiya. Pineapple, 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 enac. Watermelon, WATER, water, MELON, watermelon, tormus. Ask and answer, ASK, ask, AND, and, ANSWER, answer. Ask and answer. Fusár goró ar juab do. What's this? Siyamaye fusár gorér, fuainde juab der. What's this? WHAT apostrophe S, what's, THIS, this. What's this? Yián ki? Tóile siyamaye enacor uzu icára goijjé, tolla fuainde juab der de. It's a pineapple. IT apostrophe S, it's, a, PINEAPPLE, pineapple. It's a pineapple. Ibá uggúa enac. Goyomoré hoilé, it's a guava. Hoiyaré hoilé, it's a papaya. Naijjoloré hoilé, it's a coconut. Ar tormusoré hoilé, it's a watermelon. Practice, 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 practice gorón. What's this? WHAT apostrophe S, what's, THIS, this. What's this? Yián ki? Tóile fuaye enacoré diyé de tolla, it's a pineapple. IT apostrophe S, it's, a, PINEAPPLE, pineapple. It's a pineapple. Ibá uggúa enac. Tóile maiyafuaye hoiyaré dóri táikke, sual gorédde, what's this? WHAT apostrophe S, what's, THIS, this. What's this? Yián ki? Tóile fuainde juab dedde, it's a papaya. I T apostrophe S, it's, a, P A P A Y A, papaya. It's a papaya. Ibá uggwá hoiya. Ask and answer. A S K, ask, A N D, and, A N S W E R, answer. Ask and answer. Fusár goró ar juab do. Fuawáye goiyomoré dóri táikke fusár gorédde, What's this? W H A T apostrophe S, what's, T H I S, this. What's this? Ibá ki? It's a guava. I T apostrophe S, it's, a, G U A V A, guava. It's a guava. Ibá uggwá goiyom. Endilla itará yó ezzone ekkán ekkán sóbiré dóri táikke. Itará ínoré juab dile hondilla gorí dibou. Sual goille, "What's this?" en hoiyóre sual goríbou. Juab dile, "It's a watermelon, it's a pineapple," en hoi hoi juab dibou. Lesson 4, L E S S O N, lesson 4, lesson 4, 4 lombor sobok. Letters of the week, L E T T E R S, letters, O F, of, T H E, the, W E E K, week, letters of the week, sóftar letter ókkol, S T. Listen and say, L I S T E N, listen, A N D, and, S A Y, say, listen and say, fúno ar hoó. S T. Boro hátor S ar de cóñço hátor S ore lara lara boir mazé ekbar mazé lekí faribóu, lekí felaibóu. Boro hátor T re foila cúrut wa dairgán dibou, baade uoror dairoré lekíbou. Cóñço hátor T re lamba dairgán age dibou, kuñçagán, baade mazóttun dairgúa lekíbou. Baade S ar de T loi duwá duwá, sairgúa lofzó diyé. Saiyó. Snake, S N A K E, snake, háp. Table, T A B L E, table, tebil. Sun, S U N, sun, bel. Tree, T R E E, tree, gas. Trace and write, T R A C E, trace, A N D, and, W R I T, write. Trace and write. Sóke sóke añçá ar lekó. Tóile eçe lara lara boiyór system loiyóre zeéndilla lekí, endilla gorí añára lara lara boiyór mazé leká foribó. Listen and circle. L I S T E N, listen, A N D, and, C I R C L E, circle. Listen and circle. Fúno ar gul dak do. Tree, table, sun, snake. Tóile sairó añí zibá baade zibá zibá foijjí ibá gul dak dibou. Listen and tick. L I S T E N, listen, A N D, and, T I C K, tick. Listen and tick. Fúno ar tik do. Small s, capital T, capital S, small t. Write, W R I T, write, lekó. Tóile lamattú M, N, O, P, Q, R, S, T lofzó hodún diyé, inoré lara lara boiyór mazé lekíbou. Yar baade lesson 5 or mazé dóri, lesson 5. L E S S O N, lesson 5, lesson 5, 5 nombor sobok. How many, hodún. H O W, how, M A N Y, many. How many, hodún. Hodún hoódde ibár mazé question mark diyé, behaña gorí toroltú uggúa fúça diyé dé, ibáre question mark buli hoó. Iyan sual de, etolla sualor mazé question mark diyé dé. Listen and say. L I S T E N, listen, A N D, and, S A Y, say. Listen and say. Fúno ar hoó. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. 10 nombor dara diyé, se amaye hoódde, How many oranges are there? H O W, how, M A N Y, many, how many, O R A N G E S, how many oranges? A R E, are, T H E R E, there. How many oranges are there? Ére hoóñla hodún asé? Morotfuaye juab dedde, Five oranges. Fañssúa hoóñla asé. Practice, P R A C T I S E, practice, practice gorón. How many apples are there? H O W, how, MANY, many. How many? APPLES, apples. ARE, are, THERE, there. How many apples are there? Éçe hodún sefgula asé? Tóile eçé ar maiyafuaye sual goijjé dé. Óra hoibe juab dedde, three apples, tinnúa sefgula. Three, APPLES, apples, three apples. Ask and answer. ASK, ask, AND, and, ANSWER, answer. Ask and answer. Fusár goró ar juab do. How many guavas are there? HOW, how. MANY, many. How many? GUAVAS, guavas. ARE, are, THERE, there. How many guavas are there? Éçe hodún goiyom ókkol asé? Te maiyafuaye juab dedde, seven guavas. Seven, GUAVAS, guavas. Seven guavas. Háñttua goiyom ókkol asé. Lesson 6. LESSON, lesson 6. Lesson 6. Só lomboror sebok. Give me some bananas. GIVE, give. ME, me, give me. SOME, some. BANANAS. Give me some bananas. Añáre kessú kela ókkol do. Listen and sing. LISTEN, listen. AND, and. SING, sing. Listen and sing. Fúno ar go. Give me some bananas. GIVE, give. ME, me, give me. SOME, some. BANANAS, bananas. Give me some bananas. Give me some bananas. GIVE, ME, give me. SOME, some. Give me some. BANANAS, give me some bananas. Añáre kessú kela do. How many bananas? HOW, how. MANY, many. How many? BANANAS, bananas. How many bananas? Hodún kela ókkol? Clap hand, clap hands, clap hands. Tin bar fora foribó, uottú tin asé de tolla. CLAP, clap, HANDS, hands, clap hands. Átor tali maro. Three bananas. Three, BANANAS, three bananas. Tinnúa kela né? Yes, please. YES, yes. PLEASE, please. Yes, please. Ói, meherbani gorí. Here you are. HERE, here. YOU, you. ARE, are. Here you are. Óti ator gín. Thank you. Tóile ze faiyé te hoódde, THANK, thank, YOU, you, thank you, cúkuriya. Practice, practice goródde. Give me some coconuts. GIVE, give, ME, me, SOME, some, COCONUTS, coconuts. Give me some coconuts. Añáre kessú naijjol ókkol do. How many coconuts? Eçé hór group e hoódde. HOW, how, MANY, many. How many? COCONUTS, coconuts. How many coconuts? Hodún naijjol ókkol? Te eçé hór gune hoódde two coconuts. Two, COCONUTS, coconuts. Two coconuts. Duwá naijjol do. Lamattú sai. Give me some mangoes. GIVE, give, ME, me, give me, SOME, some, MANGOES, mangoes. Give me some mangoes. Añáre kessú am ókkol do. Maiyafuaye fusár gorédde, how many mangoes? HOW, how, MANY, many, MANGOES, mangoes. How many mangoes? Hodún am ókkol? Morotfuaye hoódde, five mangoes. Five, MANGOES, mangoes. Five mangoes. Fañssúa am ókkol do.